Tha e iongantach. 'S urrainn dhut fhaicinn ma tha thu a-staigh air Port Bàn. Gheibh thu plathaichean dheth tron na craobhan, fosglaidh an sealladh. Agus chì thu e. Am Monadh Ruadh. Sreath bheann ainmeil ann am meadhan na h-Alba. Tha cuid de na beanntan as àirde ann an Alba an seo. On a bha mi nam bhalach, tha mi air a bhith a' tighinn an seo airson an streap. Nam bheachd-sa, 's e seo fear de na seallaidhean as fheàrr anns a' Mhonadh Ruadh. An seo, tha Carn a' Mhaimachidh. Nise, tha e ann am meadhan a' Mhonaidh Ruaidh, agus mar sin, bhon a' mhullach, gheibh thu sealladh iongantach den a' Mhonadh Ruadh air fad. Cuideachd, tha Beinn MhicAoidh againn an sin. Tha e anns na sgòthan an-diugh, ach air latha soilleir, tuigidh tu bhon seo dè cho àrd 's a tha e dha-rìribh. Fad cheudan de bhliadhnaichean, bha daoine a' smaoineachadh gur i a' bheinn as àirde ann an Alba. Ma chumas tu a' dol mìle no dhà, thig thu gu Gleann Dhè. Agus seo an Lairig Ghru. Tha beanntan anabarrach mòr air gach taobh dhith. Seo tè de dhà laireag ainmeil a tha a' ruith tron a' Mhonadh Ruadh. 'S e Laireag an Laoigh an tè eile. Fad cheudan de bhliadhnaichean bha daoine a' dràibheadh crodh tromhpa. An-diugh tha sinn a' smaoineachadh air beanntan mar Bachaigh, ach bha an dualchainnt de Ghàidhlig ann an Strathspey agus Siorrachd Obar Dheathain gu math coltach ri chèile, agus tha sin a' sealltainn an uiread de dhaoine a bha a' siubhal tron a seo thar nan linntean. Agus tha rudeigin eile iongantach faisg air làimh. Loch Ann. Aig 700 meatairean, 's e fear de na lochan as àirde ann am Breatainn. Air latha fliuch, chì thu am fèidh buidhe a' tuiteam sìos bho Beinn MhicAoidh mar sgian dhìtheil. Chì thu Càrn Gorm ri a thaobh cuideachd. Nach neònach gur e am Monadh Ruadh a th' air na beanntan seo sa Ghàidhlig ach na Cairngorms sa Bheurla. Bho Loch Aithinn gu Beinn Aithinn. Tha creagan iongantach air a' mhullach. Tha mi a' dol dhan tè as àirde. Leabaidh an Daimh Bhuidhe. Abair latha a bhith a' gealltainn buidheachas. 'S iomadh latha buidhe a ghabh agus a ghabhas mi anns a' Mhonadh Ruadh.